Sepi we. Oke, di sini gua mau sedikit review sekalian cek sontar knalpot dari Villan tipe MV2 Carbon Forged nih. Carbon Forged full system dari Villan juga. Nih. Sorry agak kotor ya cuy, belum dicuci tuh. Full system. Bagus banget looknya cuy. Oke, kita coba cek sound dulu. Ini suara idle dari knalpot Villan MV2 Carbon Forged. Suaranya kayak gini kalau nggak pakai DB killer ya cuy. Jadi kayak gini deh suaranya. Coba kita gas sedikit. Nah, oke. Terus kita coba pakai yang DB killer. Nah, ini dia udah terpasang DB killernya. Kita coba cek sound lagi. Gimana suaranya pakai DB killer. Nah, jadi ini suara kalau pakai DB killer lumayan adem kayak orinya, cuma masih ya Pak, pasti lebih ademan yang knalpot ori lah ya. Kita coba geber dikit kalau pakai DB killer. Nah, jadi ini suara knalpot Villan MV2 kalau pakai DB killer cuy. Dan kita coba langsung tes jalan aja gimana suaranya kalau jalan pecah atau enggak, terus gimana powernya. Oke, ini dia video tes soundnya sekalian tes ride knalpot Villan MV2 Carbon Forged full system di CBR 250. Kalau tanpa DB killer masih adem juga cuy. Untuk tenaga atasnya juga lumayan, gue udah coba. Suaranya juga nggak terlalu pecah sih kalau di RPM atas. Ntar kita coba gaspol dikit kalau ada jalan sepi ya cuy. Oke, kita coba gaspol sedikit cuy. Up. Jalannya rame cuy, jadi nggak bisa ngegas. Tapi knalpot Villan MV2 ini menurut gua enak sih, salah satu knalpot ori lokal terbaik yang udah pernah gua coba. Dan ini gua juga dapetnya dari by WA. Kalian kalau mau order atau pengen knalpot dari Villan bisa cek di Tokped atau lihat di Instagramnya Villan Indonesia. By WA juga bisa, Shopee. Bisa cek langsung aja cuy.
RPM atas pun nggak terlalu pecah, ini suaranya enak banget lah, top. Nah oke, mungkin segitu aja cek sound gua buat knalpot Villan MV2 carbon forged full system di Saber 250 RR. Gua tutup video gua kali ini, see you next video, bye bye.